Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla di pagi hari yang sangat mulia ini, hari Jumaat penghulu semua hari. Kita dapat menambah lagi ilmu pengetahuan kita dengan ilmu-ilmu yang bermanfaat. Lebih-lebih lagi topik yang akan kita bahas pada pagi ini cukup menarik. Begitu komen dari para jamaah, yaitu titian Siratal Mustaqim di dunia ini. Gambaran titian Siratal Mustaqim di dunia ini. Kalau ingin mendapat ganjaran lancar berjalan di atas Siratal Mustaqim di akhirat, kita mesti terlebih dahulu berusaha sekuat tenaga untuk memenuhi kehendak Siratal Mustaqim di dunia. Nabi SAW bersabda, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Dunia adalah kebun akhirat. Maksudnya di dunia kita bercocok tanam, dan kelak di akhirat kita akan petik hasilnya. Itu maksudnya. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Walaupun derajat hadis ini dipertikaikan oleh para ulama. Ada yang mengatakan dhaif, tapi maknanya betul. Siapa yang beriman lagi beramal saleh dan berdakwah semampu yang boleh serta sabar, mereka akan bebas dari kerugian di dunia dan di akhirat. Usaha di dunia sangat menentukan hasilnya nanti di akhirat. Nah, permohonan kita saban hari, Ihdinas siratal mustaqim, tunjuki kami jalan yang lurus, minimal 17 kali dalam sehari. Karena 17 rakaat salat yang wajib kita lakukan dalam sehari. Bagi yang rajin buat rawatib, qabliyah, ba'diyah, witir, tahajud, duha, dan lain-lain salat sunat, di mana setiap rakaat mesti baca surah Al-Fatihah. Barangkali dalam sehari, barangkali sampai 20, 30, 40 kali. Permohonan kita kepada Allah, Ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami jalan yang lurus. Walaupun kita telah tafsirkan siratal mustaqim dengan makna begini dan begitu, sebagaimana kita telah jelaskan pada pelajaran yang lalu. Nah, pada hari ini Rasul sallallahu alaihi wasallam membuat perumpamaan, membuat tamsilan
Siratal mustaqim di dunia ini apa maksudnya? Nah, di dalam hadis Hasan Sahih, kata ulama hadis, Anin Nawas ibni Sam'an an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. An Rasulillah. Tak maaf ya, tertulis Rasulullah, itu salah. Bukan Rasulu, tapi Rasuli. Karena diawali dengan an, huruf jar. Ustaz ulang sekali lagi. Anin Nawas ibni Sam'an an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qal daraballahu ta'ala mathalan siratan mustaqima wa ala jambatiyas sirati suran fihima abwabun mufattahah wa 'alal abwabi suturun murkhah wa 'ala babi sirat da'in yaqul ya ayuhan nas udkhulus sirat jami'a udkhulus sirata jami'a wa la tata'awwaju wa da'in yad'u min fawqis sirat فإذا أراد الإنسان أن يفتح شيئا من تلك الأبواب قال ويحك لا تفتح فإنك إن تفتح تلجه فالصراط الإسلام وسوران حدود الله والأبواب المفتحة maharimullahi ta'ala wa dhalika da'i ala ra'si sirat kitabullah wa da'i min fawqa wa'izullah fi qalbi kulli muslim. Terjemahan hadis. Daripada Nawas bin Sam'an daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabdanya, Allah membuat perumpamaan tentang siratal mustaqim, bahwa pada dua sisinya kiri dan kanan ada dua pagar, dan pada kedua-dua pagar tersebut terdapat banyak pintu yang sedang terbuka. Di kiri kanan jalan yang lurus ada dua pagar. Dan setiap pagar ini, apakah pagar kanan atau kiri, banyak pintu-pintu yang terbuka. Yang ditutup hanya dengan tabir tipis. Dan pada tiap-tiap pintu itu ada tabir yang menutupinya. Di atas pintu masuk ke jalan yang lurus itu ada penyeru yang memanggil, "Hai sekalian manusia, masuklah kamu semua ke dalam jalan yang lurus ini dan jangan menyimpang, jangan melencong." Dan ada pula penyeru yang berada dari atas jalan itu, yang jika manusia ingin membuka sedikit tabir penutup pintu itu, lalu dia berkata, "Celaka engkau. Jangan engkau buka tabir itu. Jangan kau buka tabir itu. Sebab jika engkau membukanya, niscaya engkau akan terjerumus ke dalamnya." Jalan yang lurus itu adalah Islam. Jalan yang lurus itu adalah Islam. Agama Islam. Dan dua pagar
di kanan dan kiri itu adalah hududullah, batas-batasan Allah. Apa makna batasan? Itu nanti kita akan jelaskan. Pintu-pintu yang terbuka. Di kiri kanan pintu terbuka. Dan hanya ditutup dengan tabir yang tipis. Itu semua adalah larangan-larangan Allah. Zina, ada pintu judi, ada pintu ara, ada pintu rasuah, ada pintu durhaka pada mak bapak. Semuanya tertutup dengan tabir yang tipis. Semua ini kiri kanan adalah larangan-larangan Allah. Dan penyeru yang memanggil dari pintu masuk ke jalan yang lurus itu, penyeru itu adalah kitabullah, Al-Quran. Dan penyeru yang berada di setiap pintu kiri kanan tadi, yang mengatakan setiap manusia yang lalu ingin buka, kata penyeru itu, jangan kamu buka, nanti kamu akan terjerumus ke dalamnya. Penyeru di atas setiap pintu di kiri kanan pagar itu adalah peringatan daripada Allah yang terdapat pada hati setiap manusia. Maknanya hati kecil. Hati kecil tak mau buat dosa kecil. Tidak mau buat dosa kepada Allah. Hati kecil. Dia tahu itu zina, minum arak, durhaka pada mak bapak, rasuah, semuanya akan membawa ke neraka. Hati kecil sebenarnya tak mau. Tapi karena nafsu kuat, diikuti pula dengan kejahilan, akhirnya masuk juga. Hadis Hasan Sahih, riwayat Imam Ahmad. Maknanya hadis ini kuat. Bukan hadis lemah, hadis kuat. Hasan, hadis yang baik. Sahih, hadis yang sahih. Cuma disebut hadis Hasan Sahih, dia tidak sampai ke derajat sahih, dan dia pula tidak rendah ke derajat dhaif. Maknanya kuat dan boleh dijadikan sandaran. Okey. Sebelum kita sampai kepada pembahasan hadis, setelah terjemah harfiah tadi, kita perlu kepada terjemah maknawiyah. Untuk hadis namanya syarah. Syarah al-hadis. Sebelum sampai kepada syarah hadis, bagus juga untuk kita tahu mukaddimah. Pengantar dulu. Pendahuluan. Mukaddimah. Siratal Mustaqim adalah titian atau jembatan yang mesti dilalui oleh setiap insan di alam akhirat nanti. Semua kita tahu, setelah timbang menimbang amalan, manusia akan meniti Siratal Mustaqim untuk menuju ke syurga. Itu makna asalnya. Titian inilah yang menghubungkan antara mauqif, yaitu padang mahsyar, dengan jannah atau syurga. Dan di bawah titian terdapat neraka. Nar. Na'udzubillah min zalik. Keadaan orang yang meniti di atasnya, di atas Siratal Mustaqim, keadaan orang yang meniti dan kecepatannya tidak sama. Ada seperti kedipan mata. Ada yang mengartikan, ada yang kecepatannya bagaikan kilat. Ada seperti kilat. Ada yang seperti angin. Dan sebagainya. Dan ada pula yang terjatuh di tengah jalan dan langsung masuk neraka. Na'udzubillah min zalik. Itu gambaran Siratal Mustaqim di akhirat.
keadaan manusia di atas siratal mustaqim di alam sana akan sama betul dengan keadaan manusia ketika mereka berada di atas siratal mustaqim di dunia ini. Kalau ketika di dunia ini perjalanan mereka tetap di atas jalan yang lurus, di dunia mereka tetap berada di atas jalan yang lurus dan tidak melencong ke kiri dan ke kanan, maka di akhirat nanti nasib mereka juga akan demikian. Berjalan tegap di atasnya dan akhirnya sampai dengan selamat ke syurga yang dituju. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan tersebut yang berjalan lancar, tegap di akhirat nanti, di atas jalanmu siratal mustaqim. Tetapi jika sebaliknya, maka mereka pasti akan tergelincir dan seterusnya masuk ke dalam neraka. Wal'iyadzu billah min dzalik. Mudah-mudahan Allah lindungi kita daripada bernasib demikian. Okey, kita teruskan. Dan untuk memudahkan kita memahami makna sebenarnya siratal mustaqim itu, untuk memudahkan, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah membuat suatu perumpamaan atau tamsilan yang cukup cantik dan bagus sekali untuk kita jadikan sebagai bahan renungan untuk kita semua. Sebabnya dalam masa lebih kurang 45 minit berikut ini, sebab telah berlalu lebih kurang 19 minit, dalam masa sisanya ini, kita hanya sampai jam 9:05 minit. Tolong fokus. Sebab jika kita mampu memahami tamsilan ini, keadaan manusia di dunia, bila ikut, patuh, bahagia di akhirat. Dan untuk memudahkan kita memahami makna sebenarnya siratal mustaqim, maka Rasulullah telah membuat satu perumpamaan atau tamsilan yang cantik dan bagus sekali untuk kita jadikan sebagai bahan renungan kita semua. Semoga dengan mengambil iktibar dan pengajaran daripadanya, kita akan termasuk ke dalam golongan yang berjaya melintasi siratal mustaqim di akhirat nanti. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kita perlu banyak berdoa, lebih-lebih lagi pada hari Jumaat ini. Sebab Nabi ada sebut, pada hari Jumaat ada satu ketika, ada satu masa, ada satu timing yang tak seorang pun berdoa bertepatan dengan timing itu kecuali Allah kabulkan doanya. Kita tak tahu bila masanya. Berdoalah banyak-banyak pada hari Jumaat. Allah berjanji melalui lisan Rasulnya, pasti doa itu akan dikabulkan. Kita berdoa banyak pada hari ini supaya kita dapat mengikuti gambaran siratal mustaqim di dunia ini, supaya nanti kita lancar berjalan di atas siratal mustaqim di akhirat nanti dan tidak jatuh. Oleh sebab itu tolong beri perhatian dan fokus. Ringkasan tamsilan itu ialah, ini ringkasan. Siratal mustaqim ialah jalan yang lurus, yang di kiri kanannya ada pagar. Kiri kanan ada pagar. Pada pagar ada terdapat banyak pintu yang terbuka. Pintu tersebut hanya ditutup dengan tabir tipis. Dan pada pangkal jalan yang lurus itu, pangkalnya terdapat penyeru. Dan di atas jalan-jalan itu juga ada penyeru. Di atas setiap pintu itu ada penyeru.
Di atas siratal mustaqim, pintu masuk itu juga ada penyeru. Nah, Nabi jelaskan, jalan yang lurus itu adalah Islam. Kita bersyukur pada Allah yang kita telah menjadi muslim, telah menjadi muslimat. Alhamdulillah. Dan dua pintu pagar adalah batasan-batasan Allah. Pintu yang berada pada setiap pagar kanan dan kiri itu, semuanya itu adalah batasan-batasan Allah. Batasan-batasan Allah maknanya larangan-larangan Allah. Pintu tersebut terbuka. Pintu yang terbuka itu di kiri kanan adalah perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah. Penyeru di atas siratal mustaqim, jalan lurus itu, penyeru itu adalah kitabullah. Itu sebabnya Nabi pernah ditanya, ya Rasulullah, apakah siratal mustaqim? Nabi kata, siratal mustaqim adalah Al-Quran. Bersesuaian. Dan penyeru di atas jalan ke kiri dan ke kanan itu bila kita masuk, di atas pintu-pintu tersebut ada penyeru lagi. Penyeru itu adalah hati kecil setiap manusia. Setiap dia hendak berzina, penyeru di atas pintu zina itu berkata, jangan masuk, waihak, celaka kamu. Jangan masuk. Jika kamu masuk jalan tersebut, niscaya kamu terjerumus ke dalam neraka. Mudah-mudahan kita boleh faham secara garis besarnya. Nah, sekarang detailnya, rinciannya. Ini yang kita maksudkan dengan terjemah ma'nawiyah atau syarah al-hadis. Kita bahas satu demi satu. Di kiri dan kanannya ada pagar. Sebelum itu, Ustaz ingin sebut. Adalah sudah menjadi sifat bahasa Arab, banyak tamsilan, banyak perumpamaan. Sama ada dalam Al-Quran atau hadis Nabi, perumpamaan ini sangat banyak. Menggunakan bahasa kiasan. Sebagai contoh, dalam bahasa Arab, kalau dikatakan anta bahrun, bahrun itu maknanya lautan, samudra. Dia hendak menunjukkan bahawa orang itu ilmunya luas dan banyak. Dia sebut anta bahrun. Engkau adalah lautan atau samudra. Padahal maksudnya, engkau punya ilmu yang sangat banyak dan sangat luas. Kalau dia nak mengatakan bahawa engkau ini ganas, engkau ini zalim, engkau ini berani, anta asadun. Asad itu singa. Engkau adalah singa. Engkau adalah harimau. Kalau nak menyebut orang itu tu orang yang pemurah, suka terima tetamu dan suka menjamu tetamu, orang Arab kata anta kathirur ramad. Engkau adalah banyak abu. Banyak abu maksudnya bila tetamu banyak memasak untuk hidangan, dengan memasak pula gunakan kayu api dulunya. Bila banyak memasak, banyak guna kayu api, banyak pula abu. Lalu diringkaskan
anta katsirur ramad. Engkau adalah orang yang banyak abu. Kalau hari ini, engkau adalah orang yang banyak gas. Karena gunakan gas. Macam itulah perumpamaan bahasa Arab. Dalam Quran ke dalam hadis, Ustaz buat satu contoh. Ahli kitab yang diturunkan kitab Taurat dan Injil pada mereka. Lalu mereka tidak laksanakan kehendak kitab Taurat dan Injil. Mereka tidak ubahnya seperti keledai yang memikul buku-buku yang tebal. Buku-buku tebal dipikul. Buku-buku tebal dipikul. Dipikul oleh siapa? Keledai. Dipikul. Buku tebal dipikul oleh keledai. Apa maksudnya? Orang-orang yang dapat kitab dari langit, lalu dia tidak laksanakan isi kandungannya dalam kehidupan sehari-hari, mereka tak ubahnya bagaikan keledai yang memikul buku-buku yang tebal. Dia hanya pikul. Betul tak? Keledai tak faham dengan apa yang dia pikul. Walaupun ayat ini, ayat 5 surat Al-Jumu'ah, hari Jumaat ini, ayat 5, memberi isyarat. Begitulah nasib orang yang apabila tidak jadikan kitab dari langit sebagai panduan. Walaupun itu pada asalnya untuk orang Yahudi dan Nasrani yang tak manfaatkan kandungan Taurat dan Injil dalam hidup, dia sebenarnya sindiran untuk umat Islam yang diturunkan Al-Quran tapi tidak diamalkan, tidak dijadikan panduan dalam hidup. Sama dengan keledai. Kehilir kemudi bawa Quran, malah dijunjung, tapi tak faham dengan apa yang dia bawa. Itu sebabnya Ustaz selalu ingatkan jamaah, kewajiban terhadap Quran ada 5. Iman, baca, faham, amal, dan sebar-sebarkan. Dan Nabi SAW dalam hal ini membuat perumpamaan, siratal mustaqim di akhirat sama dengan siratal mustaqim di dunia. Cuma gambarannya macam ini. Jalan yang lurus itu Islam. Penyeru di atas jalan yang lurus adalah kitabullah. Masuklah jalan yang lurus ini. Di kiri kanan ada pagar. Setiap pagar ada pintu-pintu yang terbuka yang hanya ditutup dengan kain tipis. Setiap ada yang ingin masuk ke dalam pintu-pintu kiri kanan tadi, ada penyeru dari atas setiap pintu, waihak, celaka kamu, jangan kamu masuki pintu itu. Jika kau masuk, kau terjumus dalam maksiat. Pagar ini, inilah dia larangan-larangan Allah. Itu sebabnya Ustaz teringat kata salafus salih. Apa kata salafus salih? Siratal mustaqim di akhirat nanti juga ada pagar kiri dan kanan. Di akhirat. Pagar kanan adalah amanah. Pagar kiri adalah silaturrahim. Siratal mustaqim di akhirat ada pagar juga. Pagar itu, pagar kanan adalah amanah. Dan amanah ini maksudnya Islam. Agama sendiri. Agama Islam. Sebagaimana firman Allah pada ayat 71 dari surat Al-Ahzab. Panjang tafsirannya. Pagar kiri pula adalah silaturrahim. Hubungan baik kita dengan sama manusia, terutama terhadap ibu bapa. Seolah-olah dengan kata lain, amanah ini adalah hablum minallah, hubungan baik kita dengan Allah, dan ini silaturrahim hablum minan nas.
Bila dua pagar ini ada, kita tak akan jatuh. Agama dan silaturahim. Hablum minallah, baik hubungan dengan Allah, iaitu beribadat dengan betul, dan yang kedua, hubungan baik dengan sesama manusia, terutama terhadap ibu bapa. Itu tamsilan lain. Okey, kita berbalik kepada penyeru pada panggal jalan yang lurus itu adalah kitabullah. Berdasarkan hadis di atas, bahawa yang dimaksudkan dengan penyeru itu ialah kitabullah. Dia menyeru, hai sekalian manusia, masuklah semua ke jalan yang lurus ini. Jangan kamu melencong. Jangan kamu menyimpang. Itu dia makna penyeru tadi. Tujuan Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah sebagai pedoman bagi umat manusia, khususnya bagi orang-orang yang bertakwa. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang yang bertakwa. Allah sebut hudan lil muttaqin. Al-Quran menyuruh kita agar mentauhidkan Allah dan mengikuti ajaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika kita turuti, jika kita ikuti seruan tersebut, berarti kita telah berada di dalam Islam yang sebenarnya. Dan itulah dia jalan yang lurus. Ini diperkuat oleh ayat yang lain dalam surat Al-An'am. Ayat 153. Apa firman Allah? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subul fatafarraqa bikum an sabilih. Inilah jalanku yang lurus, kata Nabi. Disuruh oleh Allah supaya mengatakan pada umat, ini adalah jalanku yang lurus. Maka ikutilah dia. Dan jangan kamu ikut jalan-jalan yang lain. Karena jalan-jalan itu mencerai-beraikan kamu daripada jalannya Allah. Ingat ya, jalan Allah dengan jalan Rasul adalah sama. Siratal mustaqim itu tidak akan sempurna bila kita ikut Quran saja, tapi kita tolak Nabi atau hadisnya. Tak akan sempurna. Itu sebabnya kata Nabi, aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya. Jadi jalan yang lurus itu, pada satu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika menjelaskan makna ayat ini, wa anna hadza sirati mustaqima, Nabi pegang tongkat, lalu Nabi garis di atas padang pasir. Mekah, Madinah kan sampai hari ini penuh dengan pasir. Nabi garis lurus di depan baginda, lalu sahabat pun berkerumun. Apa yang Nabi buat itu? Setelah Nabi gariskan di atas pasir garis yang lurus,
Kemudian di kiri kanan jalan yang lurus ini, Nabi buat jalan ke kiri dan ke kanan. Jalan-jalan kecil, lorong-lorong kecil. Di kiri dan kanan jalan yang lurus. Gambarannya macam tulang ikan. Gambarannya bagaikan tulang ikan. Ada yang lurus, kemudian di kiri kanan ada jalan. Lalu apa kata Nabi tentang ayat itu? Anna hadza sirati mustaqima. Yang lurus ini adalah jalanku yang lurus. Apa dia jalan Nabi yang lurus? Itulah dia Islam. Lalu kata Nabi, wala tattabi'us subul. Jangan kamu ikuti jalan-jalan itu dalam bentuk jamak, subul. Subul itu adalah plural dari sabil. Sabil satu. Sabil dengan sirat sama maknanya. Wala tattabi'us subul, jangan kamu ikuti jalan-jalan di kiri kanan ini. Fatafarraqa bikum an sabili. Niscaya jalan-jalan itu akan membuat kamu menjadi bercerai-berai. Itu menguatkan lagi tafsiran ayat ini Al-An'am 153 dengan makna hadis tadi. Okey, kita teruskan. Penyeru di atas jalan itu, jalan yang lurus ini ada penyeru. Apa kata penyeru itu? Ustaz ulang sekali lagi. Penyeru di atas jalan itu adalah peringatan Allah yang ada dalam hati setiap manusia. Minta maaf. Penyeru yang dimaksudkan itu penyeru yang berada di atas pintu, setiap pintu yang terbuka itu. Di kiri kanan. Itu penyeru itu adalah hati kecil manusia. Setiap Muslim ada hati kecil. Bila dia tidak keluar rumah, hati kecilnya bercakap, "Puan, janganlah dedah aurat." Itu hati kecil kata. Tapi tidak ikut juga. Nanti kalau aku pakai tutup aurat ini, aku nampak tak cantik. Tak cantik. Lalu akhirnya dedah aurat juga. Hati kecil ni, penyeru di atas pintu ni berkata, "Waihak, celaka kamu. Puan, celaka kamu. Jika kamu dedah aurat juga, maknanya masuk jalan itu, kamu akan celaka." Hati kecil cakap. Jangan minum arak. Jangan berjudi. Jangan rasuah. Jangan beri makan isteri dan anak-anak cucu dengan duit haram, duit rasuah. Jangan. Jangan tuan, jangan. Bila kamu masuk pintu rasuah, kamu akan celaka. Kau akan bawa isteri dan anak-anak semua masuk neraka. Itu sebabnya isteri-isteri sahabat dulu, andai kata dia ragukan suaminya bawa income tidak halal, dia akan campak barangan tersebut melalui tingkap. "Sorry lah bang, kami bukan perlu bermewah-mewah. Kalau suami tidak dapat menjelaskan dari mana dia beli barangan tersebut untuk dimakan oleh keluarga, mereka campak. Mereka reda untuk makan sederhana asalkan tidak diisi perut ini dengan benda-benda haram. Sebab Nabi bersabda, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bihi." Setiap daging yang tumbuh hasil dari pemakanan yang haram, nerakalah tempatnya yang lebih utama.
Isteri zaman dahulu macam itu. Isteri sekarang, mengapa bang sikit sangat bawa barangan? Mengapa bang? Tak cukup-cukup. Tak cukup-cukup. Padahal gaji suami terbatas. Penyeru di atas jalan itu adalah peringatan Allah yang ada dalam hati setiap muslimat. Gerak-gerik dan tingkah laku manusia sangat berkaitan rapat dengan hatinya. Akhlak adalah cerminan hati. Jika hatinya baik, maka biasanya akan baik pula lah akhlaknya, sikapnya, tindak tanduknya. Demikian jugalah sebaliknya. Jika dalam hati kecil setiap Muslim yang beriman senantiasa ada perasaan bencikan maksiat atau dosa, setiap hati manusia yang beriman akan ada rasa benci. Kalau tidak benci dengan dosa, maknanya iman awak sudah sangat tipis. Dan ingin memiliki akhlak yang mulia, ikut Rasulullah. Macam mana Ustaz akhlaknya Rasul? Coba dengar jawaban isteri Rasul ketika ditanya. Ya ummahatil mu'minin, wahai isteri-isteri Rasul, bagaimanakah akhlak Rasulullah, tingkah laku, moral Rasulullah dulu semasa hidupnya? Isteri Rasul menjawab, kana khuluquhu al-Quran. Akhlak Rasul adalah Al-Quran. Apa maksudnya? Rasul kalau berjalan macam Quran berjalan. Suruhan Al-Quran Nabi akan buat. Larangan-larangan Quran Nabi akan jauhi. Itu maksudnya. Kana khuluquhu Al-Quran. Oleh sebab itu kita umat Islam beruntung. Sebab Quran dijamin tidak boleh dipalsukan hingga kiamat. Berbeza dengan Yahudi dan Nasrani. Taurat dan Injil tidak ada jaminan. Mereka tidak merujuk pada Taurat Injil yang original, dah tak wujud lagi dah. Tapi kita apabila tak sesuai dengan pandangan seseorang, kita boleh merujuk pada Quran. Tak faham, tanya kepada orang yang pakar tafsir. Fas'alu ahli dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah kepada orang yang pakar Quran. Ahli zikr membawa makna sebab zikir itu salah satu nama dari Al-Quran. Tanyalah orang yang pakar Al-Quran jika kamu masih belum tahu. Jangan tanya kepada orang yang tak faham Quran. Bila yang ditanya itu urusan agama. Itu sebabnya mengapa kitab semacam ini Ustaz rasa sangat perlu ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Sangat mustahak. Okey, kita teruskan. Oleh sebab itu setiap manusia yang ingin menyingkap tabir. Nah, sebelum masuk ini, Ustaz ingin sebut kata Nabi, sabda Nabi. Hadis sahih. Inna fil jasadi mudghah. Di setiap diri manusia ada seketul daging. Idza saluhal jasadu kullu, bila seketul daging itu elok, maka eloklah seluruh tubuh. Wa idza fasadal jasadu kullu. Bila rosak seketul daging itu, maka rosaklah seluruh tubuh. Ala wahyal qalb. Ketahuilah olehmu, seketul daging itulah yang dipanggil dengan kalbu, hati. Ini hati ini sangat menentukan gerak-gerik kita. Hati yang baik, yang takut pada Allah tidak akan suruh tangan mengambil milik orang lain. Tidak akan suruh lidah mengumpat, memfitnah orang lain. Tidak akan suruh telinga untuk mendengar perkataan-perkataan yang lucah. Tidak akan suruh kaki pergi ke tempat maksiat. Hati yang baik. Tapi bila hati itu tidak baik, semuanya boleh. Jadi hati sangat mustahak.
Itu sebabnya Allah berfirman dalam Al-Quran. Apa kata Allah? Al-yawma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari kiamat nanti tak ada guna lagi harta dan anak. Harta dan anak tak guna lagi. Illa man atallaha biqalbin salim. Kecuali orang yang menemui Allah sambil membawa hati yang selamat. Selamat dari syirik, selamat dari riya, selamat daripada ujub, takabur, hasad, dengki. Itu saja penentu keselamatan di akhirat. Menemui Allah dalam keadaan hati yang cantik. Biqalbin salim. Oleh itu setiap manusia yang ingin menyingkap tabir pintu maksiat dalam kehidupannya sehari-hari, niscaya hati nurani yang beriman kepada Allah akan segera berseru, celaka engkau, jangan engkau buka tabir itu. Jangan kau singkap tabir itu. Sebab jika engkau buka, nanti engkau akan terjerumus ke dalamnya. Dalam dosa, dalam maksiat. Mungkin inilah sebabnya mengapa zikrul qalbi. Mungkin atas sebab inilah mengapa zikrul qalbi, yaitu zikir hati, adalah lebih afdal daripada zikrul lisan. Zikrul lisan maknanya zikir lidah. Subhanallah, subhanallah, tapi fikirannya melayang-layang. Barulah sempurna zikir itu, lidah menyebut, hati mengingat. Paling kurang mengingati makna yang dia sebut. Kalau tak salah, semalam Ustaz ada sebut. Nabi galakkan, bila kamu sedang mendaki bukit ke, naik tangga ke, naik lift ke, eskalator ke, mulut hendaklah banyak menyebut Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa falsafahnya? Apa rahasianya Allahu Akbar? Karena kita semakin tinggi, semakin besar, semakin tinggi badan kita. Tapi mulut menyebut Allah lagi tinggi, Allah lagi besar, Allah lagi agung. Betul tak ini memberi makna? Apa yang kita zikir itu, kita kena ingat maknanya. Selanjutnya kata Nabi, apabila kamu dalam posisi menurun, menurunkan maknanya merendah. Hendaklah kamu ucap subhanallah. Makna subhanallah, Maha suci Allah. Maha suci Allah dari kerendahan. Maha suci Allah dari kehinaan. Maha suci Allah dari kecacatan, keaiban. Maha suci. Ini memberi isyarat. Zikir yang paling tepat, mulut menyebut, hati mengingat. Makna paling kurang, makna yang dibaca. Sebagaimana kita untuk mendapat khusyuk, salah satu caranya, apa yang kita baca, kita ingat maknanya. Walaupun dalam bentuk garis besarnya saja. Hati yang senantiasa ingat akan hukum hakam Allah. Dan hati yang senantiasa yakin bahwa Allah melihat apa saja yang dia lakukan, akan dapat menasihati dan memperingati, memberi peringatan kepada anggotanya yang akan melakukan maksiat. Tadi, nak masuk pintu zina, pintu judi, pintu arak, pintu durhaka pada mak bapak, pintu mengumpat, pintu memfitnah, pintu hasad, pintu dengki. Ini berbeza. Kalau zikirnya hanya terbatas pada zikir lisan saja, tanpa diikuti oleh zikir hati. Zikrul qalbi. Kata Imam Ibn Al-Qayyim, zikrul qalb afdal min zikrul lisan. Zikir hati adalah lebih afdal daripada zikir lidah.
Sebab yang menentukan tingkah laku manusia ini adalah hati. Yang paling baik bila kedua-duanya. Nah, kita sampai kepada kesimpulan. Tinggal 10 menit lagi, Ustaz akan buat kesimpulan dan urai semampu yang boleh. Kesimpulan yang pertama, setiap muslim muslimat memohon kepada Allah minimal 17 kali dalam sehari agar ditunjuki oleh Allah ke jalan yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim. Ini menandakan bahawa jalan yang lurus adalah sesuatu yang paling mustahak bagi umat manusia. Sangat mustahak. Bismillah. Itu kalau hanya salat fardu saja. Tapi kalau salat rawatib, qabliyah, ba'diyah, itu dah 12 rakaat lagi atau 10. Belum lagi buat tahajud, witir. Boleh sampai belasan rakaat. Belum lagi salat sunat taubat, salat sunat duha, dan lain-lain. Allahu Akbar. Barangkali sampai 30-40 kali dalam sehari. Kita minta kepada Allah, tunjuki kami jalan yang lurus. Tidak ada doa yang paling banyak seharian kita ucap melebihi dari ihdinas siratal mustaqim. Oh, kita katakan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Adalah doa yang paling kerap. Betul, paling kerap pun hanya 5 kali dalam sehari. Setiap selesai salat fardu, kita baca. 5 kali salat fardu, 5 kali. Itu pun hukumnya hanya sunat. Sudahlah dari sudut kuantiti, jauh kuantitinya, bilangannya berbanding ihdinas siratal mustaqim, 17 minima. Belum lagi dari sudut kualiti, yang ini hanya sunat. Ihdinas siratal mustaqim fardu, rukun. Sebab Nabi bersabda, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Tidak sah salat orang yang tidak baca Al-Fatihah. Dan setiap Al-Fatihah ada doa itu. Ustaz dah jelaskan dengan panjang lebar makna siratal mustaqim yang ditafsirkan sendiri oleh Allah dalam Al-Quran. Ustaz tak payah ulang, semua kita faham. Yang kedua, kesimpulan yang kedua, para mufassirin, pakar tafsir, muhaddithin, pakar hadis, fuqaha, pakar ilmu fiqh. Para mufassirin, yakni pakar tafsir, berbeza pendapat tentang makna siratal mustaqim. Berbeza pendapat. Tapi perbezaan mereka itu semuanya betul. Karena saling melengkapi. Siratal mustaqim antara lain mereka artikan dengan Islam. Ini sesuai dengan tafsiran Nabi. Kita kan pernah sebut kualiti tafsir itu ada berbagai-bagai. Yang paling tinggi bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran. Dan yang kedua bila ayat Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baru yang ketiga tafsir Quran oleh pendapat para sahabat Nabi, murid-murid Nabi. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali bila menafsirkan Quran, termasuk Abdullah bin Ibnu Abbas, Abdullah bin Mas'ud, semuanya itu ada sahabat-sahabat Nabi yang pakar dalam tafsir.
Di dalam hadis yang kita bincang tadi, Nabi menyebut Siratal Mustaqim itu adalah Islam. Itu dia tafsiran Nabi. Ada juga yang mengatakan tafsir Ihdinas Siratal Mustaqim itu adalah Al-Quran. Sebab Nabi pernah ditanya, "Ya Rasulullah, apakah Siratal Mustaqim itu?" Siratal Mustaqim itu adalah Al-Quran. Ada pula yang mengartikan Siratal Mustaqim itu, yang selamat meniti Siratal Mustaqim adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini tersirat di dalam tafsiran Nabi. وَسَتَفْتَرِقُ أُمَّتِي عَلَى 73 فِرْقَةٍ. Umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. Sintani wa sab'una finnar, 72 dari 73, 72 daripadanya neraka tempatnya finnar, wa wahidah fil jannah, hanya satu saja yang layak masuk syurga. Ketika Nabi ditanya, "Man hum ya Rasulullah?" Siapa puak yang satu itu? Hanya mereka saja yang selamat dari neraka? Hanya mereka saja yang layak masuk syurga? Nabi jawab, "Ma ana alaihi wa ashabi." Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Inilah dia ahlu sunnah wal jamaah. Ahlu pengikut sunnah-sunnah Nabi, jamaah, grup, dan grup yang paling utama untuk kita ikuti adalah sahabat-sahabat Nabi. Betul tak? Betul tak para jamaah dan para pemirsa sekalian? Sahabat-sahabat Nabi itulah yang dipanggil dengan salafus salih. Salafus salih. Orang-orang dahulu yang saleh-saleh. Terutama para sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Kita pula akhir zaman mengatakan salaf itu sesat. Ciri-ciri salaf, mereka selalu merujuk kepada kitabullah dan sunnah Nabi. Dan menghargai pandangan para ulama yang muktabar. Itu sebabnya Ustaz selalu tafsirkan surat Ihdinas Siratal Mustaqim. Mereka adalah para nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Dari satu sisi, mana yang kita patut dahulukan? Disebut nabi dulu, baru siddiq, seperti Abu Bakar, asy-syuhada, seperti Umar, Utsman dan Ali, as-salihin. Mengutamakan orang saleh pun tak boleh, apabila itu bercanggah dengan yang tiga sebelumnya. Nabi. Sebab kata Nabi, ibda'u bima bada Allahu bihi. Mulailah sebagaimana Allah mulai. Allah mulai Nabi dulu, kemudian baru siddiq, baru syuhada, baru salihin. Oleh sebab itu sikap setengah-setengah umat Islam hari ini mendahulukan ulama daripada Quran, sunnah dan para khulafaur rasyidin. Keliru. Keliru. Ini dikuatkan lagi oleh wasiat Nabi menjelang wafatnya. Apa kata Nabi? Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Alaikum bisunnati al-mahdiyyin min ba'di. Addu 'alaiha bin nawajiz. Bila kamu punya umur panjang, kamu akan lihat banyak perbalahan akan terjadi dalam masalah agama. Jika kamu ketika itu ingin selamat, ikut saja sunnahku, sunnah khulafaur rasyidin. Gigit sunnah-sunnah itu. Sama ada sunnahku atau sunnah khulafaur rasyidin, gigit dengan gerahammu, yaitu kiasan, supaya pegang teguh-teguh. Mudah-mudahan dengan penjelasan ini membuat iman kita lebih mantap, bahwa yang boleh menyelamatkan kita dari kesesatan hanya Quran dan Sunnah. Cuma kena fahamlah, kena faham. Itu sebabnya majlis ilmu seperti ini perlu kita hadiri. Bukan yang merapu sana sini. Ustaz ucapkan banyak terima kasih pada jemaah yang dapat memahami. Sekarang kami baru faham Ustaz, apa itu salafus saleh. Sekarang kami baru faham Ustaz,
kewajiban kita terhadap Al-Quran. Kami doakan mudah-mudahan Ustaz panjang umur supaya dapat membimbing kami. Terima kasih. Semuanya doa supaya Ustaz sihat, Ustaz sampaikan. Ustaz tak mau ada jemaah yang ta'assub fanatik pada Ustaz. Siapa Ustaz? Fanatik terhadap Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i, Imam Hanbal pun tak boleh. Padahal mereka hafal Quran sejak umur 10 tahun. Pun tak boleh. Sebab itu salihin. Siapa lagi? Abdullah Yasin. Cuma kita hendak menyampaikan. Yang ketiga, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggambarkan dalam hadis di atas bahawa jalan yang lurus itu adalah Islam. Ingat Ustaz ada sebut semalam. 3 ayat dari surat Ali Imran. Ayat 19, ayat 85, ayat 102. Apa kata ayat 19? Inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang di sisi Allah, yang Allah ridai hanya Islam. Ayat 85, siapa yang mencari agama selain Islam tidak akan diterima oleh Allah agamanya dan di akhirat dia pasti rugi. Wa may yabtaghi ghairal Islam ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Ayat yang ketiga 102. Ayat 102 Ali Imran. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kaum bapa sila dengar nanti. Khatib tak pernah meninggalkan pesanan ini. Apa artinya? Orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Dan jangan hendaknya kamu mati kecuali sebagai agama Islam. Kata Nabi, jalan yang lurus itu yang kamu minta, itu dari Islam. Orang yang tidak beragama Islam automatically tidak akan selamat meniti siratal mustaqim. Jangankan orang kafir, non-Muslim, orang Islam pun tidak akan selamat meniti siratal mustaqim. Apabila pintu di kiri kanan mereka masuki terus. Sampai mati, tak tobat-tobat. Gunalah akal sedikit. Guna akal sedikit. Mencari kemewahan di dunia yang sementara ini, lalu sampai berani masuk neraka di akhirat nanti, gara-gara dosa demi dosa dilakukan. Ingat ya, dosa bukan hanya langgar larangan Allah, juga adalah dosa bila tidak buat suruhan Allah. Tutup aurat ini suruhan Allah. Berbuat ihsan pada mak bapak itu suruhan Allah. Tidak buat suruhan dosanya lebih besar daripada terlanggar larangan. Walaupun kedua-duanya adalah dosa. Yang keempat, jadi siratal mustaqim yang ada di atas muka bumi ini bukanlah titian atau jembatan yang terbentang, bukan. Dia kiasan. Tapi ia adalah Islam, agama Islam. Yang kandungan utamanya ialah himpunan suruhan dan larangan Allah, sebagaimana yang termaktub di dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi. Sebabnya memahami Quran dan Sunnah ini sangat mustahab. Dengan memahami barulah kita merasa terikat dengan ketetapan-ketetapan Allah. Itu sebabnya Nabi sebut dalam hadis sahih. Apa kata Nabi? Ad-dunya sijnun lil mu'min wa jannatun lil kafir, atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dunia ini adalah penjara bagi orang yang beriman. Dunia ini syurga bagi orang kafir. Apa maksudnya? Semua kita tahu penjara, seseorang yang berada di dalam penjara, gerak-geriknya terbatas. Dinding depan, belakang, kanan, kiri, atas, dia tidak boleh buat suka-suka hati.
Dia hanya boleh berbuat, dia tidur, dia makan, dia minum, dia buang air dalam bilik itu saja. Batas. Nah, batas-batas inilah maknanya larangan-larangan Allah. Orang mukmin macam itu. Adapun makna dunia ini syurga bagi orang kafir, sebab bagi mereka tidak ada pantang larang. Ingin kaya walaupun dengan cara rasuah, ingin kaya walaupun dengan cara riba, ingin kaya walaupun dengan cara menipu dan mencuri, bagi dia tidak ada pantang larang. Menimbang untuk mendapat untung yang banyak, dia curang, bagi dia tidak jadi masalah. Bebas. Tapi orang Islam, kita dah belajar dah, wailul lil mutaffifin. Kecelakaanlah, neraka waillah bagi orang curang dalam timbang menimbang. Quran cakap. Jadi siratal mustaqim yang ada di atas muka bumi bukanlah titian dan jembatan yang terbentang, bukan. Tetapi ia adalah Islam. Yang kandungan utamanya ialah himpunan suruhan dan larangan Allah sebagaimana yang termaktub di dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan terakhir, yang kelima, keadaan manusia ketika meniti siratal mustaqim di akhirat nanti adalah sama betul dengan keadaan mereka ketika meniti siratal mustaqim di dunia ini. Semakin kuat dan kokoh pegangan mereka dengan Islam, maka akan semakin lancarlah perjalanan mereka di sana nanti. Sebagaimana kaedah dalam ilmu akidah, al-jaza min jinsil amal. Pembalasan senantiasa sesuai dengan jenis amal orang itu. Dia suka salat pada awal waktu, dia suka tahajud, witir, dia suka buat rawatib, dan lancar nanti di sana. Tak mau terlibat dengan maksiat, lancar di sana. Tapi maksiat buat, sama ada langgar larangan Allah atau tidak buat suruhan Allah, ikut saja. Walaupun peringatan demi peringatan telah disampaikan. Sampai mati tak mau tobat. Na'udzubillah, neraka menunggu di sana. Ustaz harap topik pagi ini, bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian, simpan recordingnya. Suruh dengar semua anak cucu. Kalau nasihat dah tak makan, nasihat tak makan, kirim video ini kepada kaum kerabat, ibu, bapa, anak cucu, supaya mereka dengar. Segala yang baik-baik yang Ustaz sampaikan semuanya daripada Allah, ilham yang Allah beri pada Ustaz untuk Ustaz sampaikan tanpa ragu. Sebab Quran, hadis Nabi. Segala kekurangan, bila dalam penyampaian ada kekasaran, itu kekurangan Ustaz sendiri. Minta maaf, untuk sesi pagi jam 8 ni tidak ada soal jawab. Kalau ingin tanya nanti jam 10, kita akan bawa satu lagi program Al-Asma'ul Husna, iaitu nama Allah Al-Halim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.